さてちょっとね、彼らはもう本当に結成10年というかもう長いキャリアを誇っているわけで、ちょっと懐かしいビデオを1曲見ながらちょっとですね、これまたエピソードを話してもらおうと思うんですけども、次は非常に初期のバックフォーモーなんですけども、これあのビデオ撮影した時なんかエピソードあります？So you have a long career behind you. We're going to show a video from the old days now, back for more. Any interesting episodes that you remember from this video? Yeah, one, namely, yeah, when we had Tommy Lee and Nikki Sixx dressed up as policemen and they arrested Bobby and beat him up. That was a good one.ニッキーシックスが、警官の服装をしまして、それで、ボビーを逮捕して彼をぶん殴ったシーン、それが一番インパクトあったという。じゃあとりあえず見ていただいて、後ほどまた話をしてみましょう。Oh yeah. This goes way back, but not that far back. It is back for more, and it's good to be back here in Japan too.懐かしいでございますね、このビデオはだいぶね。でもまあ考えてみると、まあだいぶ若いんですよね、この頃当たり前なんですけど、あのこれなんであのニッキーとかあのトミーとか出ることになったんですか？あの君たちが要請したの、出てくんないとか俺たち出てやるとか、どういうあの流れだったのかしら、これ。 Why did Nikki and Tommy appear in the video? Did you ask them to be in it? Yeah, back then, well, sometimes out we used to run around, you know, and hang out together and stuff, and we decided to just get some friends involved, you know. Nikki, who else?まあ、仲間内でいつも一緒にブラブラしてたんで、それならいっそのこと友達に友情出演してもらおうということで、ニッキーやトミーやオジーも出てますよ。なるほど。あのスティーブンとかウォーレンはその友情出演で他のアーティストのビデオクリップに出たってことはあるんですか？ Have you two ever appeared on somebody else's video as a friend, a favor? No. Yeah, we. I have. Yeah, you did. When? We. I think three or four of us were on a Sam Kinison video with everybody you can think of, from Scorpions to Guns N' Roses to everybody. That's about it. Sam Kinison? A Sam Kinison video, yeah. Wild Thing. Wild Thing, yeah. あのサム・キムソンの Wild Things というビデオ、日本でレコード出なかったんですけど、それに彼らが、いろいろとガンズとか友達なんかと一緒に出てるみたいなこと言ってましたですね。あ、なるほど。さて今回、まあ、ディトネーターツアー、選曲なんかも気になるところなんですけども、彼らはもう結構その日本でヒットしたら全部ヒットしてますから、いろいろとその選曲するのも苦労したと思うんですけども、日本のための選曲に今回はなってるんですか、それともワールドツアーのそのヨーロッパツアーと同じセットリストなんですか、その辺ちょっとヒントで教えてくれてもいいんじゃないですか。 About your set list for the concerts here in Japan this time around, is it especially for Japan selected, or is it the same as the song that you did in Europe?No, matter of fact, it's quite different. There's more songs in the set for Japan. I think we're playing around 17, 18 songs. We're just pretty much winging it nowadays because we have so much music. The hardest thing for us to do is pick a song list. So we just play anything, you know.適当に思いついたらその場でやっちゃうんですけども、だいたい17、8曲っていう感じで、もうレパートリーずいぶん増えちゃいましたからね。日本が一番多いです。17、18曲、2時間近いショーになりそうですけどもね、さて CM を一発言っていただいて、その後またいろいろと話を聞いてみようかと思います。とりあえずコマーシャルです、ご覧ください。ということで今日は、昨日日本に着いたばっかしのラットのウォーレンとスティーブン・ペーシーをお迎えしてますけど、プレゼントです。これは今楽屋でちょっとサインをしてもらいましたけど、こちらのカメラですか、色紙は3名の方にプレゼントしましょう。これは3名です、よく見てくださいね。すいませんね、ボビーのがなくて。はい、それからこちらは、フォラでございますね。これは2名の方です。はい、2名の方に差し上げましょう。それからよくわかんないんですけど、これ何なんでしょう、これは何なのかと言いますとですね、これはポスターなんですけど、これはビデオを買った人に差し上げる、あ、 T シャツだ、 T シャツのデザイン、もうやめてよ、もう。これは何名、2名の方に差し上げます。あっさりはこちらです、ドン、出ましたですか、もう、あ、出ました、はい、こちらまでどんどんどうぞください。来週この時間に発表します。はい、
さて、ラットの日本公演なんですけども、東京はすべて売り切れてしまいました。こちらの日程を見ていただきましょう。追加公演がバレンタインデーの日だけ、ちょっとあるということなんですけど、ポスター写してくださいね、カメラさんね。時間ありませんよ。寄ってください。追加公演がいつですか？2月の14日、バレンタインデーの日、会員保険。こちらまだ若干チケットがあります。それから2月11日、これが横浜分隊なんですけども、僕もラジオとテレビでいろいろ言いましたけど、この横浜分隊のチケットを持っている方はラッキーでございますね。コンサートの前に、みんなのチケットに刷り込まれている番号を、うどの方が読み上げて、10名だったか7名の方をバックステージにご招待しようというふうな企画を MMG の長島が考えました。喜んでください。ぜひね、横浜分隊のコンサート、行っていただきたいと思います。はい、というわけでございましてですね、今回はですね、もう日本も結構慣れてきましたから、コンサート以外いろんなことをやってみたいとか、いろんなとこ行ってみたいというのあると思いますけども、今回はオフの時一応予定は何をするかっていうのを聞いてみましょうか。そうすると追っかけがみんなそこに行ってしまうといいですね。はい、 You know the country pretty well by now. You've been here so many times. What are you going to do on your days off so the fans can find you or not? Well, tonight we're going to go see Queens, right? ダメだよそれ言った No, no. これから今ホテルに戻るって言ったんですよね。After the show. OK. この後はホテルに戻るんで、クイーンズライチには来ないでくれって言ったんですね。え、そう。いや、まずいな。いや、本当、他に何か、本当にウォーレンなんかやってみたいこと。What about you, Warren? I'll probably be playing pool somewhere, I imagine. どっかでビリヤードやるでしょうね。そうか、昨日もやったらしいですけどね。彼はうまいんですよ、非常にね。Pretty good at it. You went last night too, didn't you? Yeah. ね。Lost a lot of money.お金ずいぶん負けちゃいましたよ。金かけちゃね。さて、ぜひねコンサートに来ていただきたいと思いますけども、彼らも本当に久しぶりに日本にやってくれました。この2人のメンバーからね、このテレビを、まあ、ここにいる方はもうこの近くから見てるわけですけども、このテレビを見てる方にメッセージを2人にねいただきましょうか。はい。Okay, can we have a message from you to the people watching this program? Yes, great to be back in Japan. Yeah, definitely. Good things come to those who wait. We are back. Prepare to detonate.日本に戻ってこれて嬉しいですって、戻ってきたぞって、今にみんなを起爆してやるぞということ。なるほどね。ぜひコンサートで起爆していただきたいと思いますから。そうですか、今夜ホテル帰ってしまうと寂しいですね。さあ、じゃあビデオを紹介してもらいましょう。 Warren, why don't you do this next video? Oh yeah, this one's a nice little love song called Shame, Shame, Shame. Shame, Shame, Shame. 紹介したんだよな。